Aquí trabajo un año, pero mayormente yo de nacimiento, ¿sí? Trabajo todo el año, no todos los años. Después produce sandía, cebolla, anís, maíz, pimentón, después vainita, produce después el pepino, maní también produce, así de las verduras, beterraba, zanahoria, casi mayormente ya tomate, eso sería lo que más madura. Abono químico más o menos unos 3-4 años ya arruina cuando le cargamos mucho. Pero por no arruinar nosotros ponemos cierta parte nomás, no mucho. No ponemos mucho, hay que cuidar también la tierra. De ayudar, ayuda, ¿no? El abono químico así para desarrollar la planta ayuda bien. Pero año y año arruina el terreno también. Aproximadamente, según a lo que yo me doy cuenta, unos 4 o 5 años. En ese tiempo arruina y después nosotros, por hacer recuperar, ponemos abono de chiva. Eso le hace recuperar al terreno. Me siento orgulloso de ser americano. Aquí mi país es un, como te puedes decir, este trabajo de hombre que es bonito, puro verde cada todas las veces. Eso es lo que nos gusta a nosotros. Y el producto, lo que sale de aquí es la Cochabamba, la mayor parte de aquí. Muchas veces el fósforo ponemos, pero a veces en los terrenos cuando hacemos un análisis, a veces tiene más fósforo ya la tierra, porque las gallinazas que traemos, los abonos, las gallinazas, tiene más fósforo. Por eso que las cosas no hay que saber dónde ocuparle, dónde no ocuparle. Mucha hormona a la planta lo daña también, no es normal. No hay abonos foliares que son más tiene alta hormona, depende de eso, ¿no? Porque eso es rápido lo reacciona a la planta. Nosotros siempre estamos recomendando lo que dice en la etiqueta. Eso se debe manejar, eso se debe respetar. Algunos fertilizantes que son foliares son de verdad que ellos lo mezclan uno con otro o si no le duplican. El carbodán, no sé de dónde le consiguen, pero le consiguen. Le ponen 15 a 20 cucharas, donde que a la tierra le están volviendo totalmente cristal. Ya no hay esos bichitos que trabajan en la tierra, pero no saben que tarde o temprano el terreno para los hijos, para los hijos, para los hijos se queda. La tierra no se muere, nosotros nos iremos muriendo.